Hi Chris. Thanks for joining in the contest and sending in a picture of your bike. It was really awesome that you did this with us. And as a thanks, we want to also wish you a Merry Christmas and a very Happy New Year. Hej Paul, tak for tilsendt cykel. Det er en rigtig flot cykel, og den er vi ret stolte af at få modtaget. Jeg vil gerne ønske dig og din familie en rigtig glædelig jul og alt godt i det nye år. Hallo Florian, tolles foto, vielen Dank fürs Mitmachen und fröhliche Weihnachten. Peter, bedankt voor het insturen van jouw fiets. We wensen jou heel veel fietskilometers in het komende jaar. En voor nu, hele fijne feestdagen. Jonathan, merci beaucoup pour la photo de ton vélo. Chez Shimano, on l'adore et on te souhaite de joyeuses fêtes, un joyeux Noël et un bon nouvel an. Yarışmaya katıldığın için teşekkürler Aybars. İyi tatiller. Bună ziua, Alexandru. Salutări de Crăciun din Olanda. We mulțumesc foarte mult pentru a participa la acțiunea noastră Facebook. We dorim multe kilometri de biciclete în condiții de siguranță în anul care vine. Și sărbători fericite. Paweł, twój rower jest fantastyczny. Życzę tobie wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. 我々チームシマノよりご挨拶させていただきます。良いお年を。良いお年を。